Acḥal cebḥen wussan deg temlal tasa d way turew. Ass-agi cukkeɣ nekni nettwacuqet, on est privilégié, puisque tikkelt tamezwarut di Montréal mlalen-d yakk iɛeggalen n terbaɛt Ideflawen. Ttɛenniɣ igran, rniɣ tibḥirin, jemmreɣ ṛṛemman, rseɣ f lyasmin. Ttɛenniɣ igran, rniɣ tibḥirin, jemmreɣ ṛṛemman, rseɣ f lyasmin. Tikli-w deg igenwan, zedɣeɣ tiɣaltin. Tikli-w deg igenwan, zedɣeɣ tiɣaltin. Am uferṭeṭṭu yettruẓeɣ ttafgeɣ, wa d ṛṛay-inu, amek ara s-geɣ? Acu ara d-tiniḍ a Ɛli ass-agi, meḥsub akka tekfa tmeɣra, amek tḥulfaḍ, d acu d aḥulfu-inek? D acu ara m-iniɣ, tazwara, ur ḥtameɣ ara ad d-afeɣ tameɣra icban ta. Allah ibarek, yella lɣaci, et puis d imdanen umi yers leɛqel, i iḥemmlen ad slen, ad smeḥsen, ssnen ad slen. Donc, c'est une soirée, neɣ un spectacle, i zemreɣ ad d-iniɣ, qui a beaucoup d'importance et dont nous avons rarement, enfin, pas souvent du moins, d'avoir des spectacles am win n wass-agi-nni. D'autant plus, c'est une période un peu difficile i yimdanen, i wakken ad d-asen et tout. Mais malgré ça, quand même, usan-d yimdanen, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, qudren-aɣ. Et puis voilà. Tanemmirt-ik, tesferḥem-aɣ aṭas. Ass-agi terram-aɣ ɣer tneṣlit, terram-aɣ ɣer tjaddit. Ass-agi seg ur tcennuḍ, qqareɣ-as, ferḥeɣ imi lliɣ d taqbaylit i d-yeǧǧan iqbayliyen yecban Ɛli d wiyaḍ. Voilà, tanemmirt. En tout cas, mi wen-teɛreq, siwlet-aɣ-d. A Zahir, bɣiɣ ad iyi-tiniḍ aḥulfu-inek, umbeɛd mi tekfa akka tmeɣra ass-agi dagi di Montréal. Je vous dis, je suis très content pour ce qu'on a fait, mon ami le Hassan Ziani, lequel depuis, on était ensemble depuis plus de 40 ans. Donc, ferḥeɣ pour l'hommage-agi, ferḥeɣ énormément. Yemma taɛzizt-iw tuyes, tennuɣna tugar ṣṣber. A yemma taɛzizt-iw tuyes, tennuɣna tugar ṣṣber. Tawenza-s tezga tekres, tesɛa lḥeqq tasa tewɛer. A zik seḥfaɣ irebbi-ines, am tura tcebbeḥ ay tẓer. A ṭṭir lqefṣ, ya ṭṭir lqefṣ, yekkaten ul-iw d amejruḥ. A di lɣerba nerwa aḥewwes, Ad nettxemmim melmi ara nruḥ. Azul a Ɛacur, keččini, donc, d yiwen ucennay dɣa i d-yusan ass-agi, tefkiḍ-d afus i terbaɛt n Ideflawen, dagi di Montréal, d acu d aḥulfu-inek, ma akka tekfa? Aḥulfu, akken qqaren s tefransist, c'est toujours un plaisir. Yiwet terbaɛt am Ideflawen, nekkini zemreɣ ad d-iniɣ leɛmer ur urgaɣ ula d targit di ddunit, bla d-yas wass balak ad qeṣṣreɣ yid-sen, ad ten-waliɣ même pas. Vraiment, imi nsawen iḍelli, neḥwaǧ-ik kan cwiya ad d-tɛawneḍ, ça m'a fait vraiment plaisir. Et puis, wigi, c'est des moments à ne pas rater, c'est sûr que, voilà. Nniɣ tanemmirt i wayen akk txeddmeḍ, tanemmirt i leqdic, tanemmirt imi d-tusiḍ tefkiḍ-asen-d afus n lemɛawna, imi ass-agi tajmilt i s-nexdem i Dda Lḥasen, cukkeɣ yuklal-itt, d argaz yuklalen, et puis s tejmilt-agi nerra tajmilt i terbaɛt i d-sbedden, terbaɛt Ideflawen. Tanemmirt a Ɛacur. Tanemmirt a Zahya, ar tikkelt nniḍen ncallah. Yekker-d waḍu d aqesḥan, yeǧǧuǧ akkit timdinin. Teɣli-d tawla f igenwan, ičumar merra rgagin, ɣef yiwen yimi yennan yusa-aɣ-d si lebḥer akkin. Aḍu d-ikkren d aqesḥan, yerẓa ṣṣrimat icudden. Iclex ṭṭjur ireṣṣan, ihudd ula d ixxamen, yeqqel igenni d aberkan, iɣli-d wayen issewhamen, mačči d abruri d waman, d iḍan akken sseglafen. Aḥlil ay ul azedgan ɣef i d-ḥemmlen isaffen. Aḍu ay d-isuḍen d nnhati akk imeɣban, d nnhati n wid illuẓen, idles tlelli iɣban. D nnhati n wi ttwaṣerrmen, aṭas ay ṣebren rfan. D nnhati n wid iɣerqen deg leḥqur d ddel yellan. D nnhati n wid ireqqen s tmes d-iɣlin deg igenwan. D nnhati n wid ifaqen i yiwaɣezniwen i ten-iččan. Tura, win iderɣlen yeẓra, win iɛuẓẓgen yesla, win iggugmen yenna. Yenna aḍu yeffeɣ-d seg idurar, abrid-is luḍa luḍa, ad isɣers akk imurar, ad irẓ akk i tizugla, ad ikkes kra illan d aɛǧar i wid ɣ-isumen s tuffra, ad d-iɣli ṣṣwab d axeṣṣar, ad nwali udmawen merra. Azul fell-awen. Tagi d tajmilt kan d tamecṭuḥt maḍi i Dda Lḥasen. Ssarameɣ ad wen-yeɛǧeb, ssarameɣ ad s-yeɛǧeb i netta daɣen. Nniɣ-as, trefdeḍ i yerfed wedrar, di ccetwa m ideflawen. Segmi telliḍ d acawrar, tugiḍ maḥyaf d-isburren, allaɣ i yiles-ik yehder, izreɛ-it d imeslayen. Yugi tarewla uḍar-ik, lumeɛna ibedd am seḍru. Uzzal icudd ifassen-ik, xas akken ur ǧǧin imru, ruḥ ma d-ṭṭfen lehdur-ik, yemɣin di yal aqerru. Acḥal turiḍ d asefru, acḥal ay tenniḍ d awal, ulamma yezga ukukru, ur k-yeḥbis waldun ɣ uzzal, a wid yebɣan ad nemḥu, azzlet ma d-teṭṭfem awal. Tessefraḍ fell-i d weltma, yemma d setti daɣenni, ɣef asmi d-nger tara, mi ɣ-rran zzerb i tmuɣli, tenniḍ d awezɣi waya, i umur-nsent di tlelli. Di Berwagiyya tḥusbeḍ, tesɛeddaḍ tidak yuran, anta taluft i tzegleḍ, ṭṭlam aɣrum aberkan, ɣer deffir ur tuɣaleḍ, tegguleḍ ayla-k ar d-iban. Ur tenɣiḍ, ur tukireḍ, ur telliḍ deg wi ssusmen. Ṣṣellaḥ lbiruwat fell-ak ay d-sseglafen, ḥermen-k ula di tferka-k, iḍarren-ik ad tt-rekḍen. Tessefraḍ ɣef yixef-inek armi icab am yilis. Tilufa n tudert-inek zgant ɣur-k ɣef yidis, ajajiḥ yezza ul-inek di Montréal deg ugris. Nessarem-ak teɣzi n leɛmer, nessarem ad yezzu uɣaref. Si Rebbi-k ad d-yeqqel lɛinṣer, ad tsew yal tibḥirt-inek, ayla umaziɣ ad yeɛmer, s ssanǧaq ad yerrefref. Tanemmirt-nwen. Yuɛer, annect-a d ayen umi ur izmir yimi akk d acu ad d-nini. Xaṭer ulac i iweɛren waqil deg ddunit annect mi ara nsarran yemdanen tijmilin, ad s-teqqareḍ kan ahat ma stahleɣ annect-a, ahat amek i zemreɣ daɣen ad rreɣ annect-a. Ḥaṣun, ur s-zmiren ara imeslayen ass-agi, balak ɣer zdat ad as-d-afeɣ kra n wawal. En tout cas, ad ak-iniɣ tanemmirt, tanemmirt i wayen txedmeḍ, tanemmirt i kečč i ɣ-d-yessemlalen ass-agi, tanemmirt i wayen d-teǧǧam, am kečč am yimeddukal-ik. Ass-agi cukkeɣ ur tettun ara wid d-yusan dagi di Montréal, imi acḥal aya ur d-mlalen ara akka irkelli, tesferḥem-aɣ. Ad ken-yessefreḥ Rebbi. Ad kem-iɛuzz Rebbi, tanemmirt i kunwi akk. Tameɣra yis-wen, nekkini ddiɣ-d gar-awen, d kunwi i icebbḥen tameɣra, tanemmirt-nwen. Ad tezdi tagmat-nwen, ncallah. Ncallah. Amarezg-nneɣ i k-yeẓran, asmi tessefruyeḍ tcennuḍ. Lferḥ ɣef wudem-ik yettban, mi tekfiḍ, ad k-nini rnu-d. S ucewwiq neffel igenwan, rrica tettazzal ɣef lɛud. Taqbaylit yis-k terna, tuli asurif d asawen. Yal awal yurez lmeɛna, amek ara yettu yiwen? Sliɣ i yemma tenna, a mmi ifadden kkawen. Ur yeshil ara ad d-yehder bnadem s kra kan imeslayen ɣef wergaz icuban Dda Lḥasen Uzeyyan. Laqen-aɣ d ussan neɣ d agguren i wakken ad nizmir ad d-nezzi yakk i wayen yexdem. Dda Lḥasen d ameẓyan, tekcem-it twekka n tmedyazt, n tẓuri, n umennuɣ, tawekka n teqbaylit. D ameẓyan iḥemmel Sliman Ɛazem, d nitni i d as-yellin allen, i d as-yellin abrid ɣer umecwar i d-yewwi armi d ass-a. Am imezwura, yessen ad isel, ad imeyyez, ad iḥuss, ad iwali. Syin, ad t-id-yessufeɣ d asefru. Dɣa akka i d-lulen yisefra neɣ imeslayen n tezlatin i d aɣ-yessenquqlen, i d aɣ-yezzuznen. Anwa ur nessin Cteddu-yi yecna Yidir? Anwa ur nessin Uyseɣ ma ad timɣureḍ tecna Newwara? Anwa ur nessin Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, Tilemẓit, Lbaz d ucḥal n tiyaḍ? Anwa ur nessin tarbaɛt n Ideflawen, tarbaɛt i ikecmen deg umezruy n ccna n teqbaylit s wureɣ? Tarbaɛt i d-yesbedd netta d sin yimdukal-is, azal n 40 iseggasen aya. Sbedden-tt-id di tallit anida win d-yuddren isem amaziɣ, leqrar-is d lḥebs. Akka tlata yilmeẓyen ifuden tilelli, nnan-d ur nettsusum ɣef wezref-nneɣ. Isefra yura Dda Lḥasen, icebbeḥ-iten Zahir Ɛeǧǧu, umi neqqar le virtuose, s uẓawan. Mi d-ffɣen seg imi n Ɛli Ayt Ferḥat, mi nessawal Ɛli Ideflawen, ttawḍen-aɣ-d am menza, am menza n tjaddit, n tnaṣlit, i d aɣ-yessenguglen. Dda Lḥasen, tudert-is truḥ d amɛebber gar tmusni, tira n yedlisen, tamedyazt, d umennuɣ ɣef tlelli n uɣref-ines. Dda Lḥasen ula d netta d ababat, d axeddam am nekni yakk, imi netta c'est un mathématicien informaticien. Ixeddem i wakken ad d-yawi aɣrum i twacult-is. Maca, gar wannect-a, ula ɣef ustu n lehlak, leɛmer yeḥbis leqdic, d ameɣnas n dima. Ass-a, Dda Lḥasen yerfed amennuɣ n uɣref-ines ɣer yidis n Mass Ferḥat Mhenni, la yettnaɣen ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Dda Lḥasen yumen d akken ad d-yas wass, tamurt n Leqbayel ad d-terr tilelli i d as-iruḥen. S ufus deg ufus, arraw-is ad tt-id-kksen seg ufus n udabu amesbaṭli i iɛefsen izerfan-is. Ɛli, tesɛa tarzeft, ad k-tt-tefk Masiba. Acu ara ɣ-d-tiniḍ, Ɛli? Ad qqar c'est le diplôme. Faut attendre 40 ans de carrière pour avoir un diplôme. Non, c'est gentil. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est très gentil. Akken qqaren s teqbaylit. Ayagi kan i yellan gar ifassen-iw, ad yuɣal anda yerra lbaz tarwa-ines. Ataya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Zahir Ɛeǧǧu, tarzeft-inek. Acu awal ad d-tiniḍ a Zahir? Ben, tout simplement, je suis très content. Ça s'est bien passé. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul a Murad, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ ula d kečč aḥulfu-inek ɣef tejmilt-agi i d-theggam, d kunwi i tt-id-iheggan, ma akka tɛedda, d acu d aḥulfu-inek? Nekkini s timmad-iw ferḥeɣ aṭas, aṭas s tejmilt-agi i nerra i Lḥasan Zzyani. U tanemmirt tameqqrant i inaẓuren akk i d-yusan ass-agi-ni ar dagi-ni, sferḥen-aɣ-d. Yeɛni dagi tban-d belli taqbaylit mazal-itt tella, u ẓran lɣaci acu xeddmen, u ssnen ad rren lxir i win ixeddmen lxir. Annect-agi nezmer ad nwali ass-agi-ni, ben, ad s-nettɛawad i wiyaḍ, akkagi ad teqqim d taqbaylit, ad tt-nerr d lɛadda, akken d-tenniḍ akken i kemmini seg dinna sufella, nesseḍḥ ihenna, nesseḍḥ. Tenniḍ-d belli tijmilin tura ttuɣalent i lɛibad di tudert-nsen, mačči ɣer mmuten. Ben, akka, tuɣal akkagini. Aṭas n Iqbayliyen i ixedmen i tmurt, am yidles, am i tmaziɣt. Tagi yewweḍ-d lweqt, ben, ad s-nerr tajmilt u ad t-id-nesmektay. Tanemmirt. Tanemmirt i kunwi iqeddcen ar deffir la caméra, neqqar Lḥasen, tanemmirt. Tanemmirt i win i d-heggan, tanemmirt i tejmilt i s-terram i Dda Lḥasen, imi yuklal-itt. Voilà, nefreḥ ass-agi Leqbayel, nuki waqila, la nettarra tijmilin, mi ddren yergazen d tlawin-nneɣ i d-yefkan aṭas i teqbaylit. Tanemmirt a Murad. Groupe Ideflawen. Ad s-nini tanemmirt i wid i d-itebɛen groupe Ideflawen, ama d Zahir, ama d Racid, ama d Zanutin Ɛacur. Ad s-nini tanemmirt i Ṣaleḥ Swami, i Murad Beqdac, i Ɛmer Neṣṣaḥ, i Acyu, Karima, Qasi, Ǧellul, i ɣ-d-rḍen centre communautaire anda nexdem les répétitions. Ad s-nini tanemmirt daɣen i Kamal Ḥerrani, i Ǧamal Kudac, Lḥusin Belleḥjel. Ad s-nini tanemmirt i Kahina, i Ferruǧa, i Buɛlam Ɛfir. Ad s-nini daɣen tanemmirt i l'agence Siwel, akked les commanditaires i ɣ-d-iṭṭfen ammas, ama d Ṭaher, ama d Ǧamal, ama d Aybac Salem, ama d Karim Iɣil, ama d Yusef. A yemma ɣef tlelli, ma lluẓeɣ ad ččeɣ leḥcic. A yemma ɣef tlelli, ma lluẓeɣ ad ččeɣ leḥcic. A yemma ɣef teqbaylit, ma lluẓeɣ ad ččeɣ leḥcic. A yemma ɣef teqbaylit, ma lluẓeɣ ad ččeɣ leḥcic. Ah, voilà. Tanemmirt.